In one of the stories aired by Times of Manipur Television, Kangleipak News Tengbang Loop KNTL today gave Rs 40,000 to Y Ingocha, now bedridden at his residence at Tobul. KNTL executive member Yumnam Ngonbi said the amount was contributed by different people. mayamna mateng pangbek pa senpham dana ojagi layeng bada sijinaraga ojagi aksak yam thuna phabirak tuna lebak mayam gi seba mato lom na tawbirak paduni Kangleipak News Tengbang Loop ki magi digi su ngaijari basi. On the other hand, Yanglem Ingocha expressed his heartfelt gratitude towards KNTL for their immense contribution, especially during the hard times of COVID-19 pandemic. He also thanked Times of Manipur Television. Aigi saitagidi aigi thamoi se hek pathukai adi moida aigi haini alitana onongna thagat jaba haibdare asuk sangma tamsi chahi ni chupna domina leirabasida kanamtana khangbidan leirambadagi khangnarakbadagi manipur gi mafam kya dagi lakpidana ai phadaba yaroi nang jam thuna pharaga hanagi matogumna chen chongdana film gi jagatta film gi sangsarda film gi malemda chen chongdana hanagi chapsaba acting domak taro manipur myam